Mängutöö loengusaali partneriks on digitooteagentuur Optimist Digital. Aga ma alustan meie esitlust väikse nagu ajalooga, et 2014 oli kunagi üks üks aasta ja mis ta siis on, 7 aastat tagasi. Hakkasime arvutades instituudis seda teemat nagu ajama ja tegelikult oli varem ka, oli mõni aine teiste inimeste poolt antud. Aga me alustasime üks asjaga nagu arvutigraafika seminar 2014. Ja seminar on siis selline lihtne läbi viia õppeformaat, kus siis 10 tudengit saavad iga nädal kokku ja räägivad siis, mis neid huvitab. Võib-olla loevad Nintendo litsentsipoliitikate kohta või mille iganes kohta. Kuigi antud teema, siin on arvuti graafika, siis pigem nagu ütleme, kuidas Witcher 3-s mingisugune visuaalne efekt on loodud või midagi sellist. Aga õige pea järgmisel aastal juba 2015 me vaatasime, et teeme edasi asja ja teeme siis nagu päris aine. Ja päris aine oli arvuti graafika ja see on siis nüüd see, kuidas arvuti joonistab ekraanile selle ilusa pildi. Siin need pildid on minimalistlikud, aga põhimõtteliselt kuidas seal Witcher 3-s või kus iganes arvuti mängus põhiliselt, aga ka filmitööstuses. Need arvuti poolt genereeritud pildid siis tegelikult tulevad. Ja õppisime modelleerimist, Unreal Engine 4 ja OpenGL WebGL, et kui need kellelegi midagi ütlevad, siis neid tehnoloogiaid. Ja siis tudengid tegid selle aine raames mänge ja muid projekte. Ja siis me mõtlesime, et ma ühesõnud tudengid kurtsid, et neil jääb nagu aeg puudu, et tahaks nagu edasi teha neid mänge ja projekte igas kui lähedada asju. Ja siis tegime teise aine veel, mis on arvuti graafika projekt. Ja see on nüüd selline aine, kus tudeng tulebki, teeb terve semester oma mängu või oma projekti ja nii ongi. Ja siis sellest saab aine punkte. Loomulikult, kui juba see mängude tegemine seal pihta hakkas ja tegelikult algne mõte oligi sinna suunas minna, siis lõime ka sellise aine, ma arvan, et mängude loomine design. Nüüd siin tuleb kindlasti öelda, et see aine oli varem ka, aga varem ta oli teiste inimeste poolt, kes seda enam ei annud. Ja siis me kaasajastasime, kolleeg tegi selle aine otsast peale ja täna päevani. Siis veame neid asju ja siin on siis nüüd Unity mängumootoriga juba tegu. Ja point ongi, et kuidas siis need arvutimängud, millest nad koosnevad, kuidas alustada üldse arvutimängu disaini, kuidas see disain ellu viia, mis see mängumootor on, kuidas seal mängumootoris need graafika, heli, loogika, kõik need asjad töötavad. Ja me oleme arvutus instituudist, programmeerimine on suur osa arvutimängude loomisest ja siis nii-öelda jätkuaine või selline edasi viivaine on ka selline nagu programmeerimismustrid arvutimängudes. Et kes nüüd on varem programmeerinud, siis see võib-olla teab, et mõnikord või võib-olla isegi päris tihti see programmikood läheb siukseks nagu käest ära ja ja kuu aega hiljem ei mäletanud ise ka, mis see siin tegi. Ja see programmeerimine uskrid arvuti mängudes ongi selline aine, mis õpetab, kuidas luua sellist koodi, millest sa saad aasta aega hiljem ka aru ja vigu on vähe ja kõik on ilus, et endal paha ei hakkaks sellest. Ja 2016 oli ka tore aasta sellega, et tegelikult me siis algatasimegi selle AGVR või CGVR nii-öelda labori. Ja miks me seda tegime oli see, et ülikoolis tegelikult ei olnud arvuteid, kus arvutimängud väga hästi jookseksid. Et graafikakaardid olid puudu igalt poolt. Ja siis virtuaalreaalsus tuli ka 2016 plaanile või skeenele või muutus üks populaarseks. Ja siis me tegime üks väikse labori, kus oli 3 lauda tudengitele oma projektide teemiseks, arvutides olid graafikakaardid, meil olid virtuaalreaalsus seadmed tudengitele, nad sõid teha Vive'iga, Oculus Riftiga, Cardboard oli ka, aga erinevate asjadega lahedeid uusi oma projekte.
Ja sellist kava me siis vedasimegi nüüd ütleme 3 aastat siin seisest 2019 enam vähem kõik see niimoodi läks. Ja selle raames loomulikult lõputööd, bakalaureuse magistri lõputööd. Tihti peale olidki siis videomängud, telefonimängud, arvutimängud, virtuaalkasvamängud, erinevad asjad. Siin on hästi väike valik nendest, mis tegelikult tehti, et seal CGVRCS.ut lehel, mis ma enne viitasin, saab näha rohkem ja loomulikult ülevalt tudengid ka näitavad juba viimase aasta, ütleme, nende tehtud mänge. Ja siis tuli 2020 ja me vaatasime, et peaks nagu natuke täiendama seda asja ja tuli selline kursus nagu mängumootorid. Et kui siin varasemalt oli näha, et noh, Unrealil me õpetasime arvuti graafika aines ja Unity oli siin kahes aines, siis me mõtlesime ka seda, et tegelikult Godot mängumootor on selline päris lahe asi ja tegime üks aine, kus siis saab õppida nagu mängumootoritega asju tegema, ilma et need otseselt peaks olema mäng või et ilma et peaks nagu otseselt mängudisainigi õppima või otsustada, et kui mul on mingi idee, mida realiseerida, siis millist mootorit ma tegelikult peaks kasutama. Ja see on siis siukse aine tegime. Ja teise aine ka 2020 tegime siis Level Up videomängude muuseumiga koostöös. Ja lugu seal oli selline, et tuli pandeemia ja siis Level Up videomängude muuseum oma Facebookis kirjutas, et nüüd on jama, et inimesed ei saa enam muuseumisse minna, muuseumid pandi ju kõik kinni kohe alguses ja küsiti, et pakkage mõtteid, et kuidas siis nüüd hädast välja saada ja siis seda lugedes mul tuligi kohe mõte, et teeme nagu e-kursuse, et õpilased on ju kodus, siis saan see õppen, neil on võib-olla igav seal, teeme midagi lahedat neile ja sealt see mõte välja areneski ja siis see videomängude arengulugu on e-kursus kõigile Eesti koranikele või niimoodi mõeldud. Me ka järgmine kevad plaanime seda lugeda. Ülevalt saab ka selle kohas flyeri võtta, kellel huvi on. Ja see on siis ka arengulugu ajaloo kursus turust, minevikust, tulevikku ja nii edasi. Sellel aastal 2020 ka AGVR Labor oli suurde õppehoonesse, Delta õppehoonesse, kus me saime rohkem töökohti tudengitele pakkuda 6 eelmise 3 asemel, 3D printimist neile võimalust pakkuda. Kui kes on veel mängumootoritega võibolla tööd teinud või blenderiga, see võibolla tunneb siit ära, et meil on eks ole plastik ja meil on metall ja meil on selline erineva karedusega, sellised pinnad ja siis see valgus peegeldub siit erinevalt. See täpselt selline arvutigraafika asi. Ja no need on siis füüsikalised päris metallide näitel, mis me tudengitele näitame. Et näed, see, mis sa, see slider, mis sa seal mootoris liigutad, see tegelikult näeb välja selline päris maailmas. Ja mängu jämmid oli ka üks asi, mis me eelmine aasta nüüd algatasime instituudis niimoodi stabiilselt. 3 mängu jämmi aastas, 2 tükki oktoobris, aprillis on mõeldud neile, kes tahavad mängude tegemist õppida. Ja 3. on siis mõeldud neile, kes juba oskavad, aga kelle jaoks siis nagu võistlusmoment oleks huvitav, et teeks nagu enda. Meie enne slogan on, et siin oleks teema parim mäng ja siin on teema esimene mäng. Nendest siis üks on eestikeelne ja ingliskeelne mängu jämm 3 korda iga aasta. Ja siukse plaani juures me nüüd täna oleme, homme, veel see plaan natuke muutus, arvuti graafika aine läks korraks praegu pausi peale teatud põhjustel, aga homme, ehk siis järgne kevad, ka pakume virtuaalreaalse ainet. Unreal Engine 4-ga tõenäoliselt see aine ja siis mis on see virtuaalreaalsus, kuidas sinna disainida asju, see ei ole päris sama, et disainime lauarvutimängu, seal on teatud oma pärad ja siis üks aine paneme seal plaani veel juurde. Ja tegelikult me võime ka üks aastanumbri pakkuda välja ja me võime pakkuda välja sellise plaani ka. See on nüüd selline esialgne plaan, et arvutimängude loomise bakalaureuse õppekava ja see on täiesti
ärge siin pilte tehke sellest, et ütleme, see kõik võib muutuda. Aga lihtsalt siuke idee või mõte on, et teeks siukse õppekava, kus siis 3 aastat tudengid õpivad bakalaureust ja saavad siis arvutimängude loomise kraadi. Ja siis võib mõelda, et on võib-olla tehnoloogiaharu, kus on siin rohkem matemaatikat ja võib-olla seda programmeerimist ja võib-olla disainiharu, kus on siin rohkem disaini ja 3D modelleerimist ja virtuaalreaalsest disaini. Et erinevad nagu mõtted on siin õhus, kuidas seda täpselt teha, aga kui me vaatame tagasi aastaarvu, siis meil on aega veel mõelda ja planeerida ja teha see asi korralikult ära.